Nyob zoo na, kuv yuav los tham txog me ntsis cov neeg kab mob COVID yog hais tias tau lub vas thib 26 no nws yuav mus ncia siab npaum li cas na. Vas thib 26 lub 4 hlis xyoo 2021 no na yog nws ncia siab npaum li cas, nws mus coob npaum li cas na. Tseem hais yog cov niag qhab xab phab kib nyob rau qhab xab phab kib khuj khum cov niag kab mob COVID 19 no na yog cov niag ntawd raws li lawv hauj yog lawv tshaj tawm yog coob tshaj plaws na. Hnub no muaj txog li 113 leej no yog 113 leej. Nws muaj pes tsawg lub xeev kis cov kab mob no na yog kuv yuav hais li ntawm no na. Ib, Phoos Xas Lis muaj ob leeg na, Npauj Kiaub ib leeg, Ub Doos Xais ob leeg, Luam Phab Npas ib leeg, Xais Nyob Npus Lis ib leeg, Nab Qhos Loos Vees Cas 31 leeg. Nab Qhos Loos Vees Cas hnub no nws nqis lawm yog nws nqis los 31 leeg, txhua hnub nws yog tus siab tshaj plaws. Kheem Vees Cas ib leeg, Xab Vam Nab Khej 13 leeg, Cas Pas Xav 54 leeg. Cas Pas Xav ncia siab tshaj na hnub no na, txhua hnub Cas Pas Xav cia siab mus no tab sis hnub no Cas Pas Xav ncia siab heev na, txog 54 leej yog Xes Koos ib leeg. Txog nrog cov kheem no yog cov uas muaj kab mob hnub no yog, thiab tag nrho no thiab txhua txhua lub xeev nws yeej muaj kab mob tag nrho na. Txhua txhua lub xeev yeej muaj kab mob tag nrho yog. Luam Nab Thas yeej muaj lawm tab sis Luam Nab Thas hnub no nws tsis ti, tab sis Luam Nab Thas nws yeej muaj kab mob lawm thiab yog, tab sis hnub no nws tsis ti. Luam Nab Thas hnub no lawv tsis tshaj tawm vim nws tsis muaj kab mob cov kis tshiab, nws muaj cov qub xwb na yog. Yog li ntawd tam sim no cov tsis muaj kab mob kiag nws muaj, cov xeev uas tsis tau muaj kab mob los kis los txog no yog nws muaj, yav qab teb ces nws muaj Tab Pwm na, Tab Pwm tsis tau muaj kab mob tab sis kuj tsis paub tias tag kis neeg kis mus kuj yuav muaj los tsis paub hais tsis tau yog. Xeev Khuam, Xeev Khuam no kuj tsis tau muaj, peb xeev Huas Phas no kuj tsis tau muaj yog. Tshuav peb lub xeev no thiab Xais Xum Npus na, Xais Xum Npus kuj tsis tau muaj thiab yog, kuj tsis tau hnov tshaj tawm. Yog li ntawd peb tshuav npaum no lub xeev tsis tau muaj kab mob, yog li ntawd txawm li cas los cov muaj kab mob lawm no los thov sawv daws txhob tso siab thiab, sawv daws ua li cas los ua kom kis luag luag xwb, txhob kis rau yus yog. Rau hmab rau suav xwb, txhob kis rau yus ne. Yus txhob kis rau luag, txhob kis rau yus. Yog li cov tsis tau muaj los cov xeev tsis tau muaj kab mob los sawv daws txhob tso siab tias ua peb xeev no peb ua lawv zoo tsis muaj, qhov no peb hais txhais tsis tau. Vim tias cov kab mob no nws kis los ntawm tib neeg yog, tib neeg no nws taug kev mus mus los los ne, nws tsis nyob qhov chaw qub yog. Vim tias tus kab mob nkag rau ib tug tib neeg twg lawm nws mas yuav tsum siv sij hawm 9 hnub ces mus mas tias xab dees kas yog. Mas tus neeg ntawd thawj hnub nkag rau nws li peb plaub hnub ces nws tsis tau muaj mob tsi os, ces nws yuav tsum, nws tsis tau muaj mob tsi ces nws yuav taug kev nce tsheb mus ncig mus ncig los na. Tej zaum nws nce no mus Npauj Kaub los rau Ub Loos Xais, rau Luam Phab Npas, rau Vias Cas, mus rau Paj Xas los rau Xyooj Khuam los Huas Phas ncig mus ncig los no na yog ces thiab tsis tas ntawd nws mus rau tab laj ub tab laj no ces yuav mus ze nws ces yuav tsum tau kis ntawm nws los na yog cov tib neeg kis mob no na. Ces ua ntej nws paub nws tus kheej tias nws muaj kab mob lawm ces yus twb tau txav mus ti ntawm tus neeg no na, ces yus twb tau mus ti ntawm tus neeg, twb tau mus ze ntawm tus neeg ntawd ces yus tsum tau kis ntawm nws thiab na yog. Ces peb yuav tsum txhob mus xws li tej chaw noj zaub noj mov, taj laj muag zaub muag khoom, chaw haus dej haus cawv tej, tab sis peb txhob mus na, peb txhob mus ncig. Vim tias peb cov neeg cov kab mob no nws tiv rau ntawm cov neeg coob coob na yog. Peb mus tej qhov neeg tsawg thiab peb tsum sib txav deb, peb txhob mus ze lawv, peb tsum nyob sib hlab nyob haj. Ib koj thiab kuv wb nyob haj li pab mas li tias 1 mev nce mus 1 mev 2 mev 3 mev 4 mev haj yam zoo yog. Peb yuav tsum nyob li nyob haj lab dab no, yog peb mus sib ti nkaus ces hais tus neeg no muaj kab mob nws noog nws txham nws cas no yog ces qaub ncaug yuav ya tuaj los yus thiab ua pa tej los yuav tuaj los yus no yog. Ces li ntawd peb yuav tsum tau kis kab mob yog li ntawd peb tsum nyob deb kom cov qaub ncaug thiab cov pa yuav tuaj los tuaj txhob txog yus no yog, yog qhov zoo na. Thiab ib qho hais, ib qho yog hais rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa tias peb cov niam txiv kwv tij neej tsa cov laus na yog muaj hnub nyoog 50 60 xyoo no yog peb tau ceev faj, peb tsum saib xyuas peb tus kheej kom zoo na. Lawv hais peb txhob tawm rooj no cov no na, cov no vim tias nws kho nyuaj, nws kho nyuaj nws hnub nyoog laus thiab yog hnub nyoog laus txoj ntsha tsis txaus tsis zoo thiab ces kis mob ces kis zoo tshaj plaws thiab txawm kis tau lawm nws kho nyuaj na. Yog li ntawd peb cov neeg muaj niam txiv, muaj niam muaj txiv hnub nyoog siab lawm ces peb yuav tsum tau saib xyuas kom zoo thiab ne. Txhob pub tawm mus twg, li ntawd peb tus kheej tias peb txhob tawm thiab tsam peb yuav kis rau peb niam peb txiv peb cov neeg ntawm peb sab thiab yog. Tsis tas li ntawd los kuv yuav hais ib qho hais tias kom peb nyias ceev faj nyias tus kheej kom zoo neeg. Kuv li hais hnub no ces kuv los tshaj li no xwb, yog tag kis tias muaj li cas los kuv tshaj ntxiv ne. Tag sawv daws nyob zoo.